Game 1 sa ato ang bahad bakbakan diri sa Cantila Court, Consolacion, Cebu. Kining team Wamos, Daot, Aloy versus Jomar, Alex Sapo, Janjan. Game 1, 5K per game ni siya, 5K per game. Ako'y wala na, kinauntiray na. Serve Daot. Nico. Daot. Serve Daot. Soy. Koy giumpok ni Aloy. Daot again, wa na. 5 agad. Tuara. Daot. Alex Sapo, wa na. Jomar. Tuwa na. So, you know. Shout out tadi ang Mark Steven Ruby. Boss Janak Rabaya, shout out boss. Nah, kuha pa tuara hagtos. Wa na. Gara. Grabe. Philip Taburada, shout out. River Nile. Shout out sa kong Larry Rodriguez, Sir Jonathan Arquins, Rolly Glabog from Dalagit, Cebu, shout out. Alex Tuana, Jomar, Lisura Daot, kuha pa. Julius Rehis, Marilito Dinopol, shout out. Serve Aloy, Janjan, Wamos oh. Serve Aloy, kuang Daot, Jomar, Ra Aloy. Lah. Wadah, kuha pa. Sige, kumbatig yun. Tuan ang Daot. Hala, janjanop. Wah, kabot Daot. Carlo Ibarita, shout out sa kong Jack Ibarita. Ruby and Ruby Cole from Auckland, New Zealand. Shout out sa kong Engineer Ryan Sirato Pernitis, Jerry Cabunilas. Og shout out sa kong ni Junior Manlangit. Sir Buamos, Jomar, Daot, hala, stop ball, wa na. Hala, baslan sa stop ball. May pagka-breaking. Serve Jomar. Tuwa na. Pila score? 2-5. Gahiya Alex Sapo, wa na. Tuwa. Grabe atras din ang gitoy. Tuwa na, wamusmus. Side ra ba? Jomar. May pagkakilid Jomar oy. Serve Jomar. Side out. Serve. Back to the ball game sa game 1, bahad bakbakan. Serve Aloy. Ngano man to Daot? Side out, serve Janjan. Wamos, tuagsik. Score 4-5.
Jumar. Alex oh. Kuha pa. Agoy inside. Serve Janjan. Wamos takilid ang barko. Janjan again, tuang daot. Jumar. Side out. Serve Wamos. Tuwa na, counter ng Wamos. Aloy giugsok. Aloy again. Tuwa na Janjan. Hala, yun sound to. Sizing ko. O saray labaw. Tuwa na, sodra pa. Alex, Tuyok Alex, ay. Kurbada 80. Kusog mo kurbada na. Serve mo, City na, City 5, 7-5. Janjan. Gibalikan. Out of coverage! Out of coverage! Side out, 5-7. Serve Jumar. Tuwa na. Alex Apu, gi-breaking. Inside. Side out, 7-5. Alex, 8-5. Serve daot. Tuang Alex, gibalik ang daot. Tuwa na, gitok mo, Jumar. Agoy, to agsik na sa Jumar. 9-5. $10-5. Serve daot. Pat. Nawa na. Side out. Serve Alex. Gi balik ang Alex. Ito na. Bugsok mar. Kuha pa. Ito na, ni Baos nagbugsok. Jumar, takilid ng barko. Ito na, kinauntiray na. Alex Apu. Ito agsik. Size na, size. Size G's. Serve Alex. Alex again. Jumar, takilid na. Tuwa ng Alex. Hala, ni kamang yun. City G's. Serve Alex Apu. Tuwagsik. 8 G's. Gokod na. Serve Alex Apu. Gibalik ang Alex. Wana, lugapak na. Side out. G's 8. Serve Aloy. Gikuhang daot, Pat. Side out. Serve Janjan. Serve Janjan. Noibe G's. Serve Janjan. Gibalik. Uy, nga ano man to Janjan. Side out. Jace Noibe. Serve Wamos. Alex, tuwa na, lugapak. Tara. Bugsok mar. Bugsik na. Lah. Akuha pa. Lauma. Jumar, wana. Lagi, yan lag timring Alex. Aloy. Tuwa na, huguta. Paningkamot Lex. Jumar. Tuwagsik. Side out. Serve Jumar. 9 G's ang score. Wamos. Gibalik ang Jumar. Na kamang Alex. Side out. Serve. Daot. Bugsik ang tos. Agoy.
Wamos, daot. Tora daot, gibalikan. Alex Apo. Daot. Jumar. Hala! Grabe kinuntiray. Takilid na. Aloy. Stop ball, pinalubo. Gilapdos grabe Alex. Tuwa ng Janjan. Nakabutan. Sige. Kumbati yun. Bugsok mar. Alex. Jumar. Gahiya. Sige. Kumbati yun. Buhi pa. Wa pa matagak. Santo, Jace Iguales. 9 Jace ang score, 9 Jace. Serve Alex. Tuwa na. Agoy, lugapak na. Jumaro, takili doy. Ay pag-ilogs to nga. Side out, Jace 9. Serve Aloy. Jumar. Kuhang Janjan. Tuang daot. 9 Jace. Serve Janjan. Giat ngang Aloy. Serve Wamos. Jumar. Jumar again. Tuwa na. Hala. Sige, Wamos. Tuwa na. Agoy. Side out. Serve Jumar para Jis. Jumar. Tuwa na, Janjan. Wamos. Bugsok mar. Stop ball. Alex, gilapdos. Tuwa. Kuha pa Janjan. Tuwa na, huguta. Bugsok mar. Tuwa na, lugapak. Aloy. Agoy ni Kamang tuagsik. Serve out para 11. Side. Tuang Janjan gitukmod. Tuwa na. Kuha pa. Jumar. Sige. Wamos. Tara, Jumar. Bugsok mar. Bugsok mar. Side out. 11 na, 11. 11-9. Serve out para daog ng atbang Team Cebu City. Daog na. Ang nakadaog sa game 1. Wamos, Aloy, daot. Sila yung nakadaog sa game 1.